mubazir, innal mubazirina min ikhwani syaitan. Karajo mubazir tu setan punyo karajo tu ko. Ah, pulang malam. Ibo di rumah, caliak bini ko lah lalok kiro e. Anok lah, yo. Caliak lah, dah lah 11.30, abang lah jo pulang lah. Iko perjuangan seorang ibu, kito sadar. Memang terbukti, ambo sendiri, pulang mangaji, caliak cewek urang rumah ko lah sanang lalok e. Kiro tu lalok lo e. Baa lo lalok e, baa ka lalok awak ko mambantu e. Anok lah, ambo yang bawa pulang bawa e. Alah, namo ambo. Kadang induak ko e, ka istimewa. Ambo dak pandai nyebut tu, Pak. Sadang duduak tu bisa lalok e. Anak di tangannyo tu lalok. Baa hebatnyo seorang ibu. Perjuangan seorang ibu, lalok. Amang garik manangih anak e. Otomatis hebat seorang ibu. Ini fakta, Pak. Caliaklah istri awak model itu. Ah, aduh, ayah lai pulang, ayah. Ayah ko dek siang hari karajo mamanjek, mamanjek karambia di Pariaman, urang manjek karambia, Pak. Jo baruak. Ndak urang tu kan karambia dah. Mangajo lambek nak pulang tadi karajo. Nampak di koden mamanjek baruak tadi. Yo baruak itu tasangkuik, Pak. Dipanjek ni urang punyo baruak ko, mamanjek baruak namo itu. Bahaso Minang ko kan itu kalabiahan e. Basingkek-singkek urang paham mamanjek baruak tu, mukasuik baruak tasangkuik. Dipanjek karambia tu, nak panjek karambia, sampai urang mamanjek baruak tasangkuik. Samo nyo awak mananak bareh, ai bahaso Minang e, mananak nasi, bahaso boy. Sabananyo kan ndak mananak nasi, nasi kan nan ditanak idah. Nan ditanak tu bareh. Ndak ado, ah, boy tu mah, mananak bareh, ndak ado urang tu. Nah tu, tanak nasi. Ah, samo tu lah. Kalau baruak tasangkuik, malam beda jo pulang. Ado manjek baruak ado tadi dulu ni. Mukasuik baruak tasangkuik dipanjek karambia, ndak baruak tu dipijak. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Oke, Bapak Ibu, kito caliak. Pulang, ayah. Dek nyo latiah bakarajo siang, tibo rumah langsuang lalok, tatil lantang, ya. Ah, caliaklah abang. Padang tu abang, tibo rumah langsuang lalok. Wang haniang lagi, haniang lagi. Iyo namonyo si Bang Ibu. Dia jago deh, udah. Dah, jago lah. Jago lah. Ah, dek kau ko, caliak lah ko si Buyuang, ah, caliak si Buyuang ko, ah, lalo, ah. Baa, namo lalo, udah lalo je. Ah, tu mi waden tu, lek. Jawab, cek bini ko, yo, beda, lek. Nok, cek den. Ndak nok, ah. Namonyo urang laki-laki tu baso dek tu. Ndak nok, ah. Anok, cek den. Anu juri, anu juri. Jangan biaso tapek tu, ya. Ayo, kalau urang laki-laki aja kan. Nah, anok, cek den. Kamu anok datang tu, ah, manangga gosok tapek, ah, kecek bini tu bantuak udang, baru mulai bawai paja, alah ka masuak sok tapek. Marabu-rabu sajo dah. Kami awak leh, aku anak awak, bukit. No lah nak, tu bantuak induak ayah. Anak awak. Siko di siko, dak ado ampun dalam pahala sono. Ah, atau darah dagingmu dari air susunya. Itu. Lah, ari ko, kini lah, Pak. Kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih. Awak lah sianu kecek urang, pitih alah banyak, pangkek alah tinggi, awak lah bapak urang ka awak di Mangsobok, induak tuo. Mano ka ambo kecek ka urang kini, eh? Ambo caliak kini, Pak, eh. Inyo lah baoto mewah. Ari Minggu, naiak anak ka oto mewah. Kama tu ka Tiram mambali makan kapalo lauak. Tahu kan siko Tiram Pariaman? Ha, naiak anak, istri cantik naiak. Induak e tingga dek ti mambuang di palak anak tu. Nyo bini e nak lah bagincu, ampek ari ka pai lah bagincu. Sampai ka katiak ko gincu dibuek dia. Wah, pai jo laki ari Minggu, pai anu refreshing, nak. Pai makan ka kadai yang mewah, kapalo lauak, kapalo ikan, lauak gadang, anak dibawa, istri cantik dibawa. Samantara ibu, Bu, makan lamak, tanyo je induak-induak ambo, Wak. Awak wakatu lamak makan lai pernah takana induak awak dek awak? Wah, mamak lah kayo-kayo, wah. Santri tu dia lah, tu santri tu. Wah, mamak bawa warga setempat, wah. Bapak. Awak lah bapangkek, Pak. Pitih awak lah banyak, oto awak lah mewah, rumah lah siap. Ladang lah dipanen, pitih masuak jutaan. Ibu kito lah tuo. Tahukah anda? Sabananyo, kalau bali oto mewah, induak awak tu cubo naiak dulu ka ateh oto. Nan ma ado bainduak, eh? Iko naro, anak e dibaok e raun, istri e dibaok e raun, istri pertamo, istri kaduo, istri katigo. Istri ka banyak, istri e mungkin. Lah lalai kamari, induak di rumah sakik stroke. Ah, salah sakali-sakali baolah induak tu naiak mak di muko, mah. Kok kadang-kadang ka dibaok induak bini e, amak lah babaok je. Bini e cilako gitu. Samo jo bini Nabi Lut gitu. Amak dah, ah, gaek busuak tu, busuak loto ade gitu. Ado dapek bini nak kato tubo lah tu. Iyo, induak awak ka dibaok jo ngemel. Kau apo nak kau ibu, eh? Induak aden, aden lahia dalam paruik kau nomor duo. Induak nomor satu, bini nomor duo. Nah, tu dalam agamo. Bini bisa dituka, induak bisa dituka. Macam dulu, Pak Rizal Palevi. Yo, elok-elok lah. Perempuan cantik, istri kito cantik, banyak tuka dia. Tapi induak kito walaupun buruak, walaupun lah keriput, walaupun lah stroke, ke mana anda ingin mencari gantinya, tidak akan pernah ada. Iko kadang-kadang mantang-mantang bini e rancak, malu e mancaliak induak. Tu Malin Kundang, caliak tu ka anu lah. Padang, Pantai Aia Manih lah. Sampai kini sujuik jo paja tu lepak. Iyo, ambo batamo anak ini. Mangalah paja sujuik lah lamo. Tak iyo, tak indak, kini iyo artinyo. Karena Tuhan ambo kalau rekayasa, mau dulu rekayasa ambo dari itu mana? Lah sekian ratus tahun yang silam. Ah, yo lah. Ah, sapo iko? Kalau dicari di film, ado bae, dalam sejarah, eh. Malin Kundang tu tahu nyo, Pak, masuak ka induak, eh. Hati e mangecek ini ibuku. Tahu e nyo. Tapi dek karano istri di sampiang e rancak, nyo malu mangakui induak, eh. Mungkin nyo ndak santren pajago ati tu. Kalau santren tu masuak boleh, oh, anu, ayat e, "Wala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma, wa qul lahuma qaulan karim." Tu masuak tafsir Jalalain. Manga ka manunguakan induak e, mangaceh lah, tak buliah doh kalau anak pondok, awak tahu. Ah, mungkin Malin Kundang ko tadi mari sekolah, baca dulu. Ah, tu bawa induak e lah, tapi lantang awak gaek lah. Ah, cubo baliak lah, laweh baliak. Dalam ati e, tahu bahwa ini ibuku, tahu dalam ati e Malin Kundang. Tapi dek karano istri e ko cantik, ah, sagan e mangaku. Ah, tu ancur Malin Kundang. Sampai kini manjadi legendaris Sumatera Barat. Sia ndak tahu Malin Kundang tu? Rugi urang kalau ado anak-anak agak kalingkang lagi. Apa nama? Pajago malawan ka induak e, jadi batu. Sedang direnovasi urang ni, Pak Gus tadi. Ah, jadi ini apak-apak, ibu-ibu, adik-adik santri, ma tahu kalian nanti akan jadi pejabat, ka jadi camat, ka jadi tentara, ka jadi polisi, jadi ulama besar, jadi penceramah, ma tahu buat lagi Abdul Somad siko nanti. Abdul Somad tu tentara ninggal lai. Dia umur 42. Wow. Iyo, bisa lah pun jadi Abdul Somad tu, jadi kalau payah jadi Abdul Somad tu. Ah, tapi yo, ilmu, namo ditiru. Bah, Nabi dinamokan Muhammad. Sabalum masuak Ka'bah, Hajar Aswad itu, bah, naiak ka udaro, dicium Rasulullah. Ini Hajar Aswad yang kini tu, ah, nan talatak di suduik Ka'bah tu, ah, nan bak pacu mancium di situ tu, Ah, Nabi yang dicium eh, ndak Nabi yang mancium doh. Inyo naiak ka udaro, ah, langsuang lakek ka iduang Nabi wakatu Nabi lahia tu. Wakatu Nabi baumua babarapo hari tu. Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu, sejarah ringkas kelahiran Rasulullah. Tidak ado yang dikatakan kecuali tauladanilah Rasulullah. Sifat Nabi lah ndak asing lagi di kito. Sidik, tabalie, amanah dan fatanah. Ridho, saba, khusyuk, tawadu. Nah, itu apalagi mangko, pastikan kito tauladani kehidupan Rasulullah di dunia ini akan mambawa berkah. Tidak ado tujuan kito nan lain doh apak-apak. Tidak ado tujuan lain doh ibu-ibu, kecuali berniat maminta kapado Allah supayo hidup kito beramal, mati kito beriman, supayo kito salamat di dunia, salamat sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Panjang stasiun di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak-bapak, pemuka-pemuka masyarakat, para ulama, ambo minta rila jo maaf. Sabalum maminta maaf, ambo lah mamaafkan anda semua. Mari kito basamo, lai bamamaafan awak sadoe tu, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.